Songon angka naung malua hita, naeng ma nian boi hita gabe sitindangi patupahon na uli, na denggan jala na sintong, jala tongon ma dihalomohon Debata di parngoluonta on. Amen. Dipargogoi Debata ma hita mangulahon hatana, i ma sian Jeremia bindu 34 ayat 12 ro di ayat 16. Antong andorang so tatangihon hata ni Debata, martangiang ma jumolo hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate nang pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata sian Jeremia bindu 34 ayat 12 ro di ayat 16, hujaha ma di hita damang dainang, tapaihutihut ma di rohanta. Alani ro muse hata ni Jahowa tu si Jeremia, ninna do: Songon on do hata ni Jahowa Debata ni Israel: Nunga Ahu mambahen sada parpadanan tu ompumuna, uju Ahu manogihon nasida ruar sian tano Misir, sian bagas pangadopan songon on. Ganup papitutaonhon, ingkon ganup hamu paluahon donganna marga Heber, naung manggadishon dirina tu ho, ingkon 6 taon lelengna pangulahononna ho, dung i paluaonmu boti ibana sian lambungmu, hape ndang ditangihon ompumuna Ahu, jala ndang ditarehon pinggolna. Alai nunga muba ianggo rohamuna sadari on, jala nunga dibahen hamu na sintong di rohangku, naung ditingtingkon hamu haluaon ganup tu donganna, jala naung dibahen hamu parpadanan di jolongku di bagasan bagas na targoar tu goarhu. Alai nunga hosing muse rohamuna, gabe diramun hamu goarhu, jala mulak diboan hamu ganup naposona baoa dohot naposona boruboru, angka naung pinaluamuna boti marguru tu rohanasida, gabe marhata ingkon hamu tu nasida, sumuang gabe naposomuna baoa dohot parompuan muse. I do sahatna. Huria ni Tuhanta di bagasan Kristus Jesus, hata malua marlapatan do lepas, bebas. Adong hian ma na mangihot manang mengikat, isarana songon pidong na hona sambil diparsambil, ai molo dung malua, tung mansai lumbang dihilala. Pidong naung hea malua sian sambil, mungkin-mungkin ndang olo be ro tu inganan panambilanna hian. Songon i do nang jolma nian, molo dung malua sian sada-sada hamaolon, ndang be olo be ibana manondong hamaolon i. Alai angka na oto nama molo olo gabe jolma sisongon i. Ai didok do, jangan sampai jatuh ke lubang yang sama. Nunga jotjot parulaon sisongon i diulahon bangso ni Debata. Sipata nunga marhamubaon ni roha, dung i mulak-ulak muse mangulahon na so hinalomohon ni Debata. Gabe sipata tarrimas Debata marnida bangsona i. I do umbahen dijou Debata angka panurirangna laho pasahathon angka na hinalomohon ni Debata, i ma dalan hangoluan, i ma barita las ni roha. Jala pabotohon, holan sasadasa Debata do sipujion, ai Ibana do sitompa langit dohot tano on. Di na mangulahon tohonan hapanurirangon panurirangna i, ndada holan pabotohon barita, alai dohot do dilehon Debata habaranion tu panurirangna i, laho mangalumbahon uhum molo so ture dope parulaon ni bangso i dompak Debata. Hasesega, habuangan, parhatobanon, angka i do na ingkon aeon ni bangso i, jumpa mangolu nasida di dalan na so hinalomohon ni roha ni Debata, manang jumpa mangalo nasida tu pandohan ni Debata. Mangulon hita satongkin damang dainang na hinaholongan, marningot hata ni Debata marhite-hite si Jeremia di ombas on. I ma tu si Zedekia sahalak raja di Juda. Adong do bagabaga tu si Zedekia uju masa parporangan tu Jerusalem. I ma na mambahen perjanjian tu bangsona na di Jerusalem. I ma taringot tu tingting haluaon. Boi tajaha di ayat 8 didokkon damang dainang: On do hata na ro tu si Jeremia sian Jahowa. Dung dibahen Raja Sedekia parjanjian tu sandok bangso na di Jerusalem maningtinghon tu nasida haluaon. Didok do ingkon ganup paluahon naposona baoa dohot boruboru, asa unang adong manang ise na marhatobathon donganna Heber. Didok di bindu 34 on di ayat 9, ingkon ganup paluahon naposona baoa dohot naposona boruboru marga Heber, asa unang adong na marhatobathon donganna Jahudi, ninna. Barita las ni roha do tutu barita on, na so jadi be adong parhatobanon. Baliksa haluaon ma na ingkon dipatupa. Alai ndang leleng, gabe dihosing muse naposona angka baoa dohot parompuan i. Gabe ro ma muse hata ni Jahowa tu si Jeremia, i ma naeng tongon taauhon di bagasan rohanta marhitehite turpuk jamita on. Angka dongan na di bagasan Tuhanta Jesus. Di ayat 12 ro di ayat 13, gabe diulakhon Jahowa ma mandok si Jeremia, asa dipasahat hata ni Jahowa i tu bangsona i, ninna do, songon on do hata ni Jahowa, Debata ni Israel. Nunga Ahu mambahen sada parpadanan tu ompumuna. Uju Ahu manogihon nasida ruar sian tano Mesir, sian bagas pangadopan, songon on na nidok ni Jahowa, i ma tarsurat di ayat 14. Alai andorang so tapamanat ayat 14, tapamanat ma jo pemaknaan ni ayat 13 i. Ia hatorangan di ayat 13 on, i ma na mangondolhon, so tung ragu, alana nunga terbukti. Ibana do Debata, Debata na manompa langit dohot tano on, manompa luhutna angka na manggulmit di tano on, termasuk ma jolma manisia. Gabe ndada holan haluaon ni daging ni bangsona i na nidokna, alai kebebasan, kemerdekaan, malua sian ragam ni hamaolon dohot haporsuhon. Sasintongna mangihut do parpadanan na so boi oseon nasida, ingkon diulahon i tu halak Heber dipalua angka naung ditaban nasida hian, paluaonna. Ingkon paluaonna dung 6 tahun. Diulahon do i? Daong damang dainang, ndang diulahon angka ompunasida. Ndang dibege ompunasida hata ni Debata i. Dipatorang do di ayat 14 dohot 15. Tarida do ragam angka dalan na pinatupa ni Debata tu angka na hinaholongan ni rohana. Ganup papitutaonhon, ingkon ganup hamu paluahon donganna marga Heber naung manggadishon dirina tu ho. Ingkon 6 taon lelengna pangulahononna ho, dung i paulahonmu boti ibana sian lambungmu. Ala ni aha do nasida dipalua? Holan ala ni ndang tolap be nasida manggarar utangnasida, maradu sahat tu 6 taon. I do umbahen di taon papituhon ingkon dipalua. Hatorangan on, haidaan songon na di taon Sabat. Boi taida di 2 Kronika 36 ayat 21, didok songon on. Asa tung sintong jumpang hata ni Jahowa marhite sian pamangan ni si Jeremia. Paima diparhasiholi tano i angka Sabatna, ai saleleng hauulangna maradian do tano i, paima boho na 70 taon i. Alani damang dainang, tung mansai jarang do huroa on diulahon. Ala las ni roha ni Debata, i ma ala ni hamubaon ni roha ni bangsona i, naung mangulahon na sintong songon na di bagasan roha ni Debata. Jala naung ditingtingkon haluaon ganup tu donganna. Jala naung dibaen bangso i di parpadanan di jolona di bagasan goar ni Debata. Nunga muba rohanasida, jala nunga dibaen na sintong di roha ni Debata. Naung ditingtingkon nasida haluaon tu ganup donganna. Jala naung dibaen parpadanan i di bagasan goar ni Debata. Las situtu roha ni Debata. Jumpa na marhamubaon i rohanasida. Alai damang dainang, di ayat 16, Gabe suhar do pangalaho ni bangso i muse. Ai nunga dihosing muse rohanasida. Molo dihosing artina marbalik pingkiran nasida. Gabe diramuni nasida muse goar ni Debata. Gabe diboan nasida muse ganup naposo na baoa dohot naposo na boruboru. Angka naung pinalua nasida buti marguru tu rohanasida. Gabe marhata ingkon bangso i. Asa gabe sumuang naposo nasida baoa dohot boruboru i muse. Huria ni Tuhanta, sasintongna tung mansai tangkas do pangalapation ni turpuk on tu hangoluanta sisaonari on. Molo tapaihutihut, dilehon Debata do haluaon di bangsona i. Dipalua do sian parhatobanon Misir. Jala tung holong situtu Debata tu bangsona i, marhitehite naung pinapasana tu angka ompunasida. I do na ingkon patupaon nasida nian muse, taringot tu angka hatoban-hatoban halak Heber. Molo naung tipak dilehon Debata asi ni rohana tu bangsona, i do na ingkon patupaon nasida tu na rap manaon na maol jala na hansit di parhatobanan. Ala ni i do tutu taida ma, aha do siparsiajaranta sian turpuk on? Nunga dilehon Debata haluaon ni tondinta. Naung diparhatoban sibolis hita na sailaon. Alai Jesus Kristus manobus hita. Gabe ndang be tardok hita hatoban, alai gabe anak do. Ala ni songon angka naung malua hita, naeng ma nian boi hita gabe sitindangi patupahon na uli, na denggan jala na sintong, na tongon dihalomohon Debata di parngoluonta. Molo pe dipasahat marhitehite turpuk on hata paminsangon tu bangso naung mangose padan nasida, padan haluaon na sian Debata, tu angka hatoban sian halak Heber. Mulak-ulak do damang dainang pangalaho ni bangso i. Songon i do hita. Alai ro ma hita tu adopan ni Debata mangido hasesaan ni dosanta. Jala tabahen ma dirinta gabe anak ni Debata sitindangi, mangulahon na tingkos na sintong, na hinalomohon ni roha ni Debata. Asa tanda tutu hita angka jolma naung malua, angka naung pinalua. Tarida ma i sian angka parulaonta, pangkataionta dohot sude na gulmit ni ngolunta. Angka naung malua naeng ma gabe pasupasu tu na humaliangna. Hita pe naeng ma gabe pasupasu, dung tardok hita gabe jolma na malua, naung pinalua ni Debata, ala ni manongtong ma hita rap gabe pasupasu di na humaliang hita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma di Ho ale Debata Amanami. Ajari ma hami mangkangoluhon hatami huhut mangulahonsa, marhitehite gogo na sian Tondi Parbadia, asi roham di hami. Holan di bagasan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. So tung lupa damang dainang menekan tanda subscribe, like, jala bagihon tu godang halak, asa lam godang jolma boi rap dapotan pasupasu marhitehite hata ni Debata. Horas ma di hita, mauliate.